Ladak pensi chini la donotum EPSLC kerem par e praji podem ke athe angtong ti kathar phan ticket ki PG ke heloving alam lo non ke angtong ti phan ke chini dun de pusi jai kathar pe masining je lo EPSLC president pen masi chini dun de kaningje angtong ti kathar phan la ke mang hudunang nila donotum ladak ke alang le phan cái flag vía son to lo ticket kya hok lo la so election mang ke angtong ticket har pan ke pipon pedet po mate apor kapathor na apor pipedet po pule ningje bosan bile gala non bang ke chini dun de pate mane thang amoilu tai pedet amase chini dun de rason pindak lo yo amase ningoi lak lo nili semel bang solam kar long pan nili dade kado kabe semen ningoi rui athe alangli angtong tika thar la ke PHLC long ke spokesperson lamdai sarpo alangli pena jok si non labang so PHLC song ke rat ki ong busi mathanang po sita me non bang ke alangli phan ke plak pon daga son lo ladak pensi chini no lapen alangli jai kathar angtong tikathar aphan tiket PG pipet na tum lapang so video lang si ang tum chini po kicheng pen jod lang inon jaga thar ko PPC kaningje ma nang tum sme chini po Samson bang ke bukajan pen lo la pen ke Bikram bang ke la ke Bikraman se ake hai bang la ke Amri pen lo ula mata Ada tu bang ke la tong phanta tiket di konan ki kolam ta cham sai ta do la bang ni li chini dunde Ming election na puta gani tum 15 opposition parties tum united committee asamang bong lang bong ake the tum na congress tum da dolo CPI CPML tum na dolo ni tum APHLC tum dolo la si ni tum kama tha ke non ke bangi election ke ni tum opposition na tum si high vek po athema BJP tum parlin parlu pen claim lo rata tum man ka pisung lo kam se claim simple alam lo ti dei sakori ke pipe de lo di master kaman da pipe de lo di la pen aku non dak di phuta lang dam rei tami na tum intan le dam ta dak ta te bokheta dam theklong po pini da komat ni ilitum angjir mar tum pulo alang litum hala PWD akam along color ki vid dunji pulo ne pilo ne lebar ason se dunji mat papi dun long le de karbi atung e claim nang ni pusi pugadi la peng son na taxi litum dak la flyover kaselam long anta lebar ta karbi avedet ke dakta karbi ba inglong asovi bang bihari bongali tum han an se dak wan chot la son sai selugi ning hokta ituma khei tum han ke kapit duk akam lok se claim go la pot ne tu chini ke la son rata tum phobat lo pojo non ke bang ye election na bang the lage opposition parties tum se lage majority form wek ko lage government ke ale tum alliance direct ko la bang confirm lage almost confirm lo alliance mane seat sharing hedi lage do wek ko yung si sharing protang ke da congress tum ta do la ben kape opposition party do la si seat ke long ko Senali tu ma demand ba ko long pan seat ke long trop hedi half long pen long trop lo apa APHLC ke half long da claim ke dedi etum da hill district ke thom do la ke thong ang bong ta APHLC ke do law son thak taxi congress ta do law ma sin tu ke lang dai mi ke seat trop ko le pu ni seat trop kan ni tu ma demand ba si kwan ni tu demand ke la lo ong enai sita seat ke thom na pinai pu la ki putang ke la hello sita la ta final ke lilang hedi tani tum ning hang ke di phulo amri lo la pen bukajan lo ule jong si bukajan kali nang tum ilitum haurat pusita chok